Chini president ani mung rwnani se swkang Bubagrano kaisa kok swngmani tongo. What can I expect if you become the president of YTF? Ang bono tamo expect khaiman YTF president? Ang bono kaisa ni kok saka, I just want to set an example like you. Ang nwng hai kheno Tiprasani bagwi samung khainani manya phano je mansak ang chesta khainani ang kok saka. Aboni pore logi logi no aboni sai swkang kwbangma kok sajaka. Ang bo uanao puila YTF president ni jephru kwtal barja mankha hwnkhe tamo wngnai? Ba aswk pod kotor, aswk barja kotor no twinani bahai ma tongno? Karon chwng jotono saimano tabuk Tipra Motha second largest party Tripura hao. North East ni chwng saithang khe chini khao, ani khao, ang tabuk uansugo. Ang khe hino regional party ni first largest election hwnwi uansugo. Tamni bagwi himale chwng tini obono satai kwlaio. Tipra Motha, YTF, TWF, TISF, TCF. Jephru khajakphuru, chwng kebo lukurokno Tripura hasteni tong kosong tongnai chini kha kaham takhuk bukhuk songno chwng kuno dino phano saya je, norok chwng Tipra Motha power o phai khe tun tok wak nok manwi norokno chwng rwnai hwnwi kuno dino chwng abono twi chwng khaiya. Jotono jani jani election manifesto swnamo. Taklai phaikha khe bura buri bata 2000 manai, chakri 50,000 khainai hinwi. Ba Tipra Mothani kaisano manifesto tongo, thansani bisingtwi Tiprasano mwthangnani, Tiprasano tong kosong tongnaino, o hani raida bongno kwlangwi, o hani bono teisa swnamwi, nokphang swnamnai hinwi abo kaisa swmai tangwi, joto Tripura hasteo kok pirmani o kok tongo kaisa. Tongmano Bharat Songbidan raidani bisingtwi, democracy ni bisingtwi, chwng jotono saimano, chwng thansa, thansa hinwi simi sakhe wngya. Chwng representatives bo nango, democracy raida no tongo, for the people, of the people, by the people. Loktontro ni bisingtwi choose khai MLA, MDC swnamwi Bidhan Sabha thangwi kok sainani, Council o thangwi kok sainani, nini manthai sanjana kok sainani bagwi no chwng taklai 2024 o bo chini candidate, chini Maharani Kriti Devi Debbarma no chwng jotono kwplai khai vote pass khai rwkha. Chwng thansa hinwi Tripura hasteo simi tongwi chukya. Chini kok, Tripura hasteni kok, Tiprasani kok, tabuk Delhi haktor bo khnai tongo. Tini din ang sanani muchungo. Ang tini as a YTF ni president wngwi, ang jephru phano Khumulwng twi lai kha hwnkhe, tabuk bo belai no sakni deher bikhung bachai phai hai se. Tamni bagwi wngna abo? Kebo saida man? Ang Khumulwng twi lai kha khe tabuk ani sakni bikhung bachamani karon no, a karon no TTAADC Council bwskango khoroktham mangthong kaijak tongo hai se, jotono muitu manna. Sabo sabo kaijak tong aro, khorok bwswk muitu man. Aro chwng amhai borokno chwng thwi plaiya ma hwnmai se. Chini thwi plaiya Sir Nagendra Jamatia, thwi plaiya Samacharan Tripura, thwi plaiya Bir Bikram Jamatia saka. Ang bo YTF ni wngwi khoroksa borok hai thwi plaiya hwnjaknai muchungo abani bwkhani uansukmani hai se. YTF ni bisingtwi. Phiyaba ang tini abo ang saichung tini manya. Tini omo chwng jotono pal baksa kaisa thansani bisingtwi chini Tripura hasteno phenani o itihas, a somoini itihas, tabuk 2024 ni itihas, tabuk chwng teisa ma swnam pinai hai se. Tabuk chwng jotono nugo, chwng jotono saimano. Tripura hasteo chini Maharaj Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarmano karitwi tei kebo Tripura haste, Tiprasani, Tiprasano mwthangnai kok sanai kwrwi khe. Bui jotono sao Tipra Motha BJP bai alliance wngmani yagulo siring wngnai hwnwi. Ang tini media ni bwskango sao, tomungno Tiprasa Accord ni twiwi BJP government Tiprasa bai sentiment no thwngwi tongna hwnkhe, chwng dui hoite tin mas ni bisingo alliance khaina ready tongnai se. Norok jotono thansa ma tongnai. Amo hai alliance chwng tabuk borok bai mani kuno chini manthai sokthani bagwi ya. Tiprasani accord sign wngkha Government of India bai. Aboni bai se chwng tak borok bai alliance wngmani jora hai se. Bwskango chwng jotono saimano, norok jotono saimano. Chini bubagra Delhi haktani phaimani yagulo. 125th Amendment Bill, 125 tomo Songbidan raidani twi. 125th Amendment Bill o tam tam tong. Jara jara saimanya hwnkhe Google o thangdi, Google o Bangla bai bo uttor mano, Hindi bai bo uttor mano, English bai bo uttor mano hai se. 125th Bill, 125th Amendment Bill o tamo tamo tong, tamo tamo rights tong. Phiya ba chwngno amo khe oroi poroi jwgwi kwbangma khainai khe kebo ya chini Tiprasa bongso hai se. Ang tini sanani muchungo, chwng Tripura hasteo thangnai 75 years, kwchak kuphur kormo chekra aitra maitang paikha se. Tamo Tiprasano mwthangnani kunu solution manya. Tini ang belai no kwpal kaham. Sak sakno tini ang o position manwi Tipra Mothani wngwi, YTF ni wngwi tini samung tangnani bai ang sak sak belai no ang kwpal kaham hinwi uansukgo. Tamo hinba at least 1% phano ang Tiprasani bai ang dedication rwui samung khaimani tini o barja mankha. Abo bai ang koinani muchungo chini o Chorilamni, chini YTF rokno, chini sikla rokno, chini TWF rokno, chini Tipra Mothani je tongnai rokno hai se. Cholba ni bagwi poito ma chanai hai se. Poito tongkha hwnkhe a poito salsa kwplai wngnai. Je dophani chobano poito chaya, a dopha salsa komorwi thangnai. Achaima ha nini yakung kwrwi hwnkhe tongthai bo nini salsa komornai hai se. Abono chwng tabuk emon je situation o phai sok paikha, chini tei kuno thangjanai jaga kwrwi kha. Abono bai ang tini ang sana muchungo jora jora o media o bwskango YouTube rogo wngkha hwnkhe o bubagra tangwi thwiliya hinwi bui kwbangma comment rw hai se. Tini chini bubagra, chini 186 number raja, na bini rangni kothini bagwi tongo, na bini jagani bagwi bini tongthai kwrwi kwrwi ya, na tongnani bagwi nok rajbari kotorma tongo, Kolkata o tongo, Shillong o tongo, rang puisani kunu obab kwrwi. Phiya ba tini joto Tiprasano mwthangnani bagwi swmai tangwi ongkhor phaima jagao nwng Tiprasa twi o jagao logi rwna khe nwng Tiprasa se kwpal hamya hai se. Ang abono jora jora belai no uansukgo tamo. Tomono chini ei o bubagra tumungno tini khwna mwtai chawi thangkha hwnkhe Tiprasani kwpalni bimar bo jaga thangwi sogwino salo. Tini ang belai no o Chorilam amchaini borokno ang belai kheno salute, tei nokno ang belai no paiphiya hambai ma rw hai se. Jotono expect khai tongo 19 Chorilam chwng taklai MLA manya hwnwi. Tamni bagwi MLA mankha? Thansani bisingtwi hai se. Kebo Tiprasa khoroksa vote riya hwnkhe, kebo Tiprasa masa jodi Tiprasa vote riya hwnkhe, tini chwng oro manglak. Kintu joto Tiprasa no thansa wngwi, keboni vote nosto khaiwi, thansa ni malio vote rwui, chwng joto no tini kwplai khainai. Omo record. Bwswk percent oro Tiprasa? Ha? Only 30%. 13, 1 3. 38% Tiprasa only. Ani assembly, Takarjala assembly constituency, 98% Tiprasa. Are aro nwng prochar khaibo pass, prochar khaibo pass hai se. Kintu chini o Chorilam hai jagao 38% Tiprasa norok mang belai no hambai maro. Tamni hinba Tiprasa no hamjakna bagwi nokni mari no proof khaikha je norok kubui no thansa no hamjago, kubui no Tiprasa ni bagwi bwskango choba khlaiwi norok kubui proof rwkha hai se. Omo hai kheno chwng proof ma khainai. Chwng Tiprasa hai se, o hani bwsa, o ha chini, o hani malik nani nangnai. Aboni bagwi ang nono koinani muchungo. Chwng bwskango YTF o block committee wngthung, district committee wngthung, chini TWO no. Nang hwnkhe chwng central committee o khoroksa ya, khoroknwi khoroktham ma thangnai, kok ma sanai, amchaini kok ma sanai. Khoroksa khoroknwi bai simi chwng leadership quality khlai.